Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, nej peb cov phooj ywg sawv daws leej twg xav tau qaib qus, cov qaib qus dag yom, coj tso me nyuam ces nug tau na. Kuv muab kuv tus lau qaib qus dag no muag tawm na, rau qhov tias laus lawm thiab nkees nkees tus lawm, thiab tau xyoo no kuv mus muag mov ces kuv laj laj tus cov qaib top ib ntawd ces yog leej twg ho xav tau cov qaib dag no coj tso me nyuam no ces nug tau ne. Kuv tus lau qaib no mas tus no mas qaib dag, cov qaib dag zoo. Yog no kuv tsis muaj poj rau lawm thiab, kuv tsis tau poj tso ces poj puas qe na, poj puas qe nyob hauv no lawm, ces kuv tsis tso lawm, kuv nkees nkees tus thiab ces kuv tsis, yog muaj neeg ho yuav no los xav tau qaib coj mus tso me nyuam no los nug na, txhob ua siab deb, nug hu tuaj rau kuv, kuv yuav muag ne. Qaib dag zoo heev, rau mas dag tiag tiag thiab os no mas, kuj quaj zoo heev na. Niaj hnub quaj xwb, tag hnub no ces pos pos huab li no no ces cua hlo hlo li, tus qaib tsis tshua quaj, qaib quaj sib, ho txhua hnub tshav ntuj nrig ces nws yeej quaj heev na. Leej twg xav tau no ces yeej meem nug na. Nej yuav tso ces nug sai na, nug sai yog nej cia lig ces tso tau me nyuam tsis loj na. Tso ziag no mus ua cov paj tsav nra no ces ua tau cov me nyuam thiab kheev hlob na.